Aduh, batuk. Obat batuk buat ibu hamil apa ya? Ayo, siapa yang masih bingung kalau obat-obatan batuk yang aman untuk ibu hamil itu apa sih sebenarnya? Jadi, obat-obatan yang aman untuk ibu hamil yaitu obat-obatan herbal atau jamu. Contohnya nih, Laserin atau Silex. Jadi yang ada logo jamunya ya teman-teman di sininya. Nah, kenapa sih obat-obatan lainnya itu nggak boleh untuk ibu hamil? Kenapa? Karena kebanyakan untuk obat-obatan batuk itu mengandung dextromethorphan atau guaifenesin yang dimana dia termasuk ke dalam kategori C atau kategori D untuk ibu hamil. Jadi masih agak rentan untuk digunakan untuk ibu hamil karena ada beberapa penelitian yang menunjukkan itu bahaya untuk pada janin ibu hamil. Seperti itu ya teman-teman.